Da hammer. Da is was. Metallschrott und Knochen. Wir können Knochen natürlich auch verarbeiten. Und damit unsere Ausrüstung aufmotzen. So, da hammer noch was. Gut, pass auf, können wir uns denn mit der Waffen ausrüsten? Irgendwie. Moment, ich glaub, das war da rum. Na? Das da war's. So, das setzen wir uns mal auf 1. Das ist Heilung, das setzen wir uns mal, pass auf. Halt, Moment. War nicht auf 7? Oder auf 9? Sand werfen, das hammer auf 2. Ja, ich würd sagen, das passt so, so weit. So, also wer ist denn das da? Ach, das ist Jack wieder. Was macht der da? Always gotta be hungry, don't I? Or I'd never go down there. Are you serious? If that's the only reason, you should have maybe stood back. I hope you know how to use that thing. Them bugs don't just dance. I know, that's what's freaking me out. You see those guys that came back up? No, and I prefer it that way. At least I'm not shitting myself like you. Now, it'd be real nice if you could stop giving us all the creeps. All right, whatever. Just don't expect me to go first when we get there. Right. This way we can take care of the nests by ourselves and get the bounty. Bounty? They didn't tell you? There's a bounty if you destroy the nests. Guards will give you extra stuff. So far, I haven't heard a lot of squads getting that far, but hey, you can always dream, right? So, jetzt hat sich der uns angeschlossen, oder? Wer denn? Er da? Oder der da? Oder beide? Gut, wie auch immer. Wir gehen jetzt da oben in die Höhle zum Maulwurf jagen. Oh, da ist schon der da. Gut, die Herrschaften kommen alle zwei mit. So, dann werden wir mal schauen, wo die Maulwürfe sind. Nageln sie fest. Ach so, natürlich, das haben wir schon entdeckt. Was ist denn das? Oh oh. Ich glaub mal, das sind die Maulwürfe. Und die schauen nicht so aus, als täten die spaßen wollen. So, ich hau mal auf das Ding, ja. Werden die mit dem fertig? So, einen haben wir erledigt. Das ist auch kaputt. Das Ding noch. Jesus, you sure are a tough one. Destroy a nest, son of a bitch! Glad we're in the same squad, buddy. Yeah, it's great. But I think we could have got a couple on the quiet before the others showed up. Give it a shot next time? Ja, pass auf, jetzt können wir die noch durchsuchen. Kein Gegenstand gefunden. Hardware und Knochen. Wieder nix. Ah, nix. Und wir sollen natürlich die Augen offen halten nach die Waffen, gell? Hat der was dabei? Nix. Gut, Buam, dann gehen wir weiter. Wir haben nämlich noch drei Bereiche und da müssen wir runterklettern. Oh, da haben wir was. What the fuck are you doing? These guys are already pretty ugly dead. The guard up top said if we came across the last squad, we should look for anything useful, so. Genau. Wir sollen noch wichtigen Sachen Ausschau halten. Oh, jetzt hammer zwo Wege. Da obe geht's und es geht da uff. Links is noch e bissel verzweigter. Und gradaus geht's da hinne. Ja, pass auf, Burm, wir gehen mal rauf. Schauen wir mal, was uns da erwartet. Natürlich Maulwürfe. Tarnmodus. Gut, wir können uns jetzt natürlich anschleichen. Ach so, mit einem Hieb war das. War gar nicht so schlecht, gell? Ich schleich mich mal rundum. Pass auf. Oh. Jetzt glaub ich, hammer Ärger, Burm. Geht's her da. Die packen wir mit den da. Jetzt komm. Oh. So, einer weg grad. Und der noch. Und die nächste noch. Okay, also soweit ganz gut hingehaut. Und da hammer wieder was. Das is die zweite Waffe gewesen. Nix dabei. Ich hätt immer gemeint, die hätten was dabei. Nix. Also lohnt sich das gar nicht, wenn wir die immer da suchen. Metallschrott und wieder Knochen. Gut, schauen wir weiter. Heilungspaket und chemische Komponenten. Serum und Legierung. Die Legierung können wir dann auch für unsere Ausrüstung hernehmen. Und später können wir natürlich auch, weiß nicht, andere Klamotten kaufen. So, das war's eigentlich, oder? In dem Bereich. Genau. Weiter geht's ja nicht, weil da hinten das verschüttet is. Jetzt gehen wir dann rechts oben. Jetzt stellt sich mir grad die Frage, können wir eigentlich irgendwo zwischenspeichern? Handgemachte Granate. Da schau her. Granaten. Nehmen wir mal auf Nummer, pass auf, was haben wir denn alles? Nehmen wir mal auf 3. War das schon die Speicherung, oder wie? Jetzt muss ich mal schnell schauen. Steuerung. Schnell speichern auf F5 und schnell laden auf F8. Gut. Man weiß ja nie. Da vorn blinkt was. Alter. Wo kommt denn der her? Der ist aber größer als der andere, oder? Aua. Burm, haut's ei. Und wir könnten bei Gelegenheit auch unsere Knarre mal ausprobieren. Pass auf. Achso, jetzt ist er schon tot. Dafür haben wir Stufe 4 erreicht. Hat denn der was? Keinen Gegenstand gefunden. Die haben scheinbar nichts dabei. So, Waffe, jetzt haben wir alle drei haben wir jetzt, gell? Knochen. So, pass auf, jetzt spaltet sich das nochmal. Links haben wir irgendein Ziel. Wir gehen jetzt erstmal rechts hinter. Das geht dann wieder da uff. Wir sind. Moment, wo sind wir denn gekommen? Von da, oder? Genau, wir gehen jetzt gradaus weiter. Aber erst einmal muss ich unsere Fähigkeiten ausbauen. Amateur im Kampf. Dann tät ich mal sagen, wir machen zähe Haut. Ich glaub, das ist gar nicht so verkehrt. Nehmen wir, ach so, jetzt haben wir was anderes gekriegt. Waffenmeister. 10 % mehr Schaden bei bewaffneten Angriffen. Ja, dann tät ich sagen, offensive Rolle. Macht. Nehmen wir mal das da. Glaub ich, schadet nie, wenn wir unsere Stärke ausbauen. Und wir können vielleicht. Ach so, wir haben eh schon den besten Griff, gell? Können wir den dann, pass auf. Ach so, da einer. Das haben wir schon auf das Beste, gell, mit Metall. Aber die Unterarme können wir noch ausbauen. Da nehmen wir auch Metall her. Und das wirkt sich immer optisch aus. Finde ich immer ganz gut, wenn man das dann sieht, was wir verbessert haben. Ja, pass auf, das nehmen wir jetzt einfach. Gut. Ja, macht schon was her. So, Buam, dann tät ich sagen, wir gehen jetzt da uff und schauen mal, was uns da erwartet. Nester und Maulwürfe. Vielleicht können wir einen so zur Strecke bringen, pass auf. Bei einem hat's hingehaut. Jetzt sind dann natürlich die anderen sauer. Oh, drei Stück. Vier. Schnell weg. Jetzt haben wir grad das Nest zerdeppert. Ich glaub, einer von unseren Männern ist gefallen. Alter, was mach ich denn jetzt? Die sind alle zwei fertig. Ach, da kommen wir nicht weiter, oder wie? Und wir sind auch gleich im Arsch. Wie war denn Heilen nochmal? Auf 9, oder? Pass auf. Scheiße. Ich seh nichts mehr. Alter, jetzt werden wir dir die Fresse polieren. Pass auf, nehmen wir mal das da. Das taugt ihm. So, noch eine auf die Fresse und Ruhe ist. Wenn ich das richtig seh, dann heilt sich unsere Figur los, gell? Also so mit der Zeit. Ach, da schau her. Die heilen von allein, oder wie? Oder haben die grad Pause gemacht? Gut, das war der dritte Bereich, den wir gesäubert haben. Und jetzt gehen wir noch, jetzt sind wir, pass auf einmal, da hinten, genau. Jetzt gehen wir dann links hinten. Und wenn ich mich recht erinnert, erwartet uns da hinten ein kleiner Bossfight. Gut, da haben wir alles, gell? Gehen wir weiter. Und da vorne, was war denn da vorne? Waffen verstecken. You're not a little, like, nuts or something? What are you thinking of doing with these guns? Ja, Kollege, musst du denn alles wissen? Pass auf, ich glaub, wir müssen lügen, oder? We can't go back up with all this stuff, but if I tell the guards where to find them. Shit, never thought a bounty would get you heated up like that sobriety, prick. Gut, die Waffen haben wir versteckt. Explosive Falle und Serum.